Ég vil heilsa ykkur öllum í nafni Jesú Krists, bæði ykkur sem eruð hér í kirkjunni í dag og öllum sem hlusta á okkur við viðtæki sín land allt. Við sendum hérðan frá Fíladelfíu kveðjur til landsmanna allra, hvort þeir eru til sjávar eða sveita, og þeim loftin fara. Sérstakar kveðjur eru sendar í sjúkrahús, í hæli, stofnanir og fangelsi, og engar hlýjar kveðjur eru sendar að Hlaðgerðarkoti, til vistmanna og forstöðumanns, og einnig í Kornmúla til forstöðukonu og barnanna sem þar eru. Við sendum kveðjur í sorgarheimili og byggjum fyrir öllum þeim sárt eiga að binda. Við byggjum valdstjórninni visku og vísdóms í góð æri, svo blessun afkomi fyrir hungraðan og sveltandi heim, að þeim naktum sem Guð hefur blessað land okkar með. Við teljum það blessun að fá eiga heim á Íslandi og njóta þess sem jörðin gefur og hafið, og teljum það ekki of mikið ef þið væri réttlátlega skipt og deilt til þeirra sem eru hungraðir og soltnir í dag. Bænarefni fyrir valdstjórninni því alvarlegra þar sem mikill vandi hlýtur að fylgja því að stýra þeirri þjóð sem eyðir meir en 8 milljörðum króna í brennivín. Og það slíkur smánar flekkur á þjóð okkar að allir kristnir menn í landinu verða hér að reisa við rönd og reyna með öllum hugsanlegum ráðum og dáðum að stoppa slíkan ófögnuð. Og tölunar segi ekki allt, því að í kjölfar þessa bálvalds fylgi sorg og armæða og verst skellur það á þeim sem síst skyldi, það á börnunum. Og mér hugsað til þeirra ungu manna sem í dag sitja undir lás og slá, sem aldrei hefðu hlotið það hlutskipti ef þessi bölvaldur áfengið hefði ekki fyrst farið inn fyrir varir þeirra. Og þetta því hörmulegra að á sama tíma eru margir á okkar jörðu sem ganga naktir og eiga ekki til hnífs og skeiðar. Bæn mín sannarlega miskuna þú okkur góði Guð, látt okkur sjá að við eigum að gæta bróður okkar. Guð almáttugur blessi okkur í bæninni, hún sú leið sem við höfum og hún það afl sem það sterkasta sem hér í heimi. Ég ætla að koma hér með Guðs orð í dag sem hefur verið nokkuð tíma að gramsa í hjarta mínu, og verið biðjandi vinir í anda að Drottinn megi blessa orðið. Ég sem ekki ræður og skrifa hann ekki upp, en mér verður að gefast út frá því orði sem ég punta niður ritningarstaði, flutningur í anda Guðs sem ég treysti á. Það í Postulasögunni 3. kapitula og í versunum nr. 19. Gjörið því yðrun og snúið yður að syndir yðar verði afmáðar, til þess að endurlífgunar tímar komi frá augliti Drottins, og Drottinn sendi Krist sem yður var fyrirhugaður, Jesúm, við honum á híminin að taka allt til endurreisnar tíma allra hluta sem Guð hefur talað fyrir munn sinna heilagu spámanna frá upphafi. Í þessum 3 versum sem ég vil lesa hér einkanlega eitt orð sem að hugur minn stoppar við. Það endurreisnar tíma allra hluta. Því vitanlega ekki hægt að gera skil í stuttri predikun, endurreisnar tíma allra hluta, en ég mun eftir þeirri náð sem Drottinn gefur mér benda hér á 2 sterkar línur. Þetta merkilegt orð sem mætir okkur hér, endurreisnar tími. Samkvæmt grísku Nýja testamenti sem ég hef aðgang að með útskýringum á ensku máli, þá því haldið fram að þetta orð sé aðeins á 2 stöðum í Nýja testamentinu svona:
Og það líka í Apostolasögunni 1:6 þegar apostolarnir og lærisveinarnir spurðu Jesúm: Herra, ætlar þú á þessum tíma að endurreisa ríkið handa Ísrael? Himinin á að geyma Krist og taka við honum allt til endurreisnar tíma allra hluta. Mér finnst þetta tala mjög sterklega og kröftulega til okkar, og Guð almáttugur gefi sér mikla náð í útleggingu þessa orðs. Það söguleg staðreynd og vottfest í heilari ritningu að Jesús vissi vel að Faðirinn hafði selt honum í hendur alla hluti og hann var útgenginn frá Guði og átti að fara til Guðs. Og það greint frá því þegar hann fór til Guðs og þegar þeir voru með honum, lærisveinarnir út á Olíufjallinu, þá var hann burtnuminn að þeim ásjáandi og skínam hann frá augum þeirra, og þeir störðu til himins þegar hann fór burt, sjá þá stóðu tveir menn hjá þeim í hvítum klæðum sögðu: Galilegu menn, hví standið þér og horfið til himins? Þessi Jesús sem var uppnuminn frá yður til himins mun koma á sama hátt og þið sáuð hann fara til himins. Endurkomi Jesú Krist ritað 318 sinnum í Nýja testamentinu. Það boðskapur sem furðu mikil þögn almennt yfir, og menn eru yfirleitt hræddir við þetta mikla undur sem nú í nánd þegar að Jesús kemur aftur. En himinin skal geyma hann allt til endurreisnar tíma allra hluta. Svo kemur hann blessaður á skýjum himins með mætti og veldi og mikilli dýrð. Þá mun hann stofna sitt friðaríki, og þá mun hann taka þá til sín trú á hann og tilbiðja honum, hann og fylgja honum af öllum huga og hjarta. Það sem að ritningin á við með endurreisnar tíma meðal annars það sem að ske gagnvart Ísrael. Þessari þjóð sem að hefur verið ofsótt og smáð og lítilsvirt og hefur átt að útrýma, en þó eins og klukka Guðs á hinum spádomslega himni. Og við getum til dæmis lesið hér á einum stað úr 5. Mósebók og 30. kapítul og frá versinu 3: Þá mun Drottinn Guð þinn snúa við högum þínum og miskunna þér og safna þér aftur saman frá öllum þjóðum þeim Drottinn Guð þinn hefur dreift þér á meðal. Þótt þínir brottreknum væru yst við skaut himins, þá mun Drottinn Guð þinn samansafna þér þaðan og sækja þig þangað, og Drottinn Guð þinn mun leiða þig inn í landið sem feður þínir áttu, og þú skalt taka það til eignar, og hann mun gjöra enn betur til þín og fjölga þér enn meir en feðrum þínum. Drottinn Guð þín mun veita þér gnægð gæða í öllu sem þú tekur þér fyrir hendur. Svo sannarlega má segja það allt sem snertir Ísrael snertir við orðið endurreisn. Fyrir 2 mannsöldrum eða svo var naumast talað gyðinga í Ísrael. Þá voru þeir dreifðir allan heim. Fyrir aðeins nokkrum árum síðan var hæsta tropp í valdi og mætti, hernaðarlistar og illmennsku beint fyrst og fremst gegn þessum mönnum, og útrýma átti þeim. 16 milljónir voru þeir árið 1939, en Hitler og dátum hans tókst svo að ganga nærri þeim að 6 milljónir hurfu á stríðstímanum, og naktir voru þeir og úr fangelsum komu þeir og stefndu þá til landsins síns sem að Drottinn Guð hafði lofað að gefa þeim, eins og ég vil lesi hér í dag: Og þú skalt taka það til eignar. Og svo bætti Guð við, og hann mun gjöra enn betur til þín og fjölga þér enn meir en feðrum þínum. Sá maður sem að mótmælir orðum ritningarinnar mikið meir en krestur að gjöra það, þegar hann hefur slík rök sem tala sínu máli, eins og hið spámanlega orð í þessu tilfelli: Ég vil blístra á þá og safna þeim saman, því að ég vil list þá, og þeir skulu vera eins fjölmennir og þeir forðum voru.
Ég sáði þeim út meðal þjóðanna, en í fjarlægum löndum munu þeir minnast mín, uppala þar börn sín og snúa síðan heim. Ég mun leiða þá heim aftur frá Egyptalandi og safna þeim saman frá Assýríu. Ég leiði þá inn í Gílealand og inn á Líbanon og skorta mun landrými fyrir þá. Fjölmargir Íslendingar hafa verið í Ísrael og komið þangað og jafnvel starfað þar, og þeir hafa séð þetta mikla undur sem þarna á sér stað og hvernig að spádómsorðið hefur komið fram. Leyfi ég mér að lesa hér eitt enn. En þegar Ísraels börn skjóti greinum í þar, berið ávöxt í þar, handa lýð mínum Ísrael, því að bráðum munu þeir koma heim. Því að sjá, ég mun koma til yðar og snúa mér að yður, og þér munu verða yrt og sáinn. Ég mun fjölga fólkin á yður, gjörvöllum Ísraels lýð, og borginar byggðar og rústinar reistar við að nýju. Guð almáttugur blessi okkur heilagt orð og gefi hann okkur náð til þess að taka við því sem heilugum sannleika, og að við sjáum að á bakvið þessa atburði eru endurreisnar tímar sem miðast við endurkomu Jesú Krist og nánar afmarka endurkoma hans, án þess þó að nokkur geti sagt fyrir dag eða stund. Og í þessum töluðu orðum þá gegnum bífast allur heimurinn yfir því að svo dýrmætasta framleiðsla sem þeir framleiða til útflutnings ávextir hafa verið mengnaðir með kvikasilfuri, og við fáum að heyra ólíkustu fréttir hérðan og þaðan úr löndum Evrópu og jafnvel úr Ameríku líka. En þetta er aðeins til þess að staðfesta hið spádómlega orð þar sem segir: á komandi tímum mun Jakob festa rætur, Ísrael blómgast og frjóvast, og þeir munu fylla jarðarkringluna með ávöxtum. Ég bið almáttugan Guð að blessa þér þetta heilaga orð, og hvaða afstöðu þú hefur til Ísraels og gyðinga yfirleitt, hún getur bæði verið jákvæð eða neikvæð, það er þitt mál. Þá skalt þú þó umfram allt hafa jákvæða afstöðu til heilags Guðs orðs sem að stendur í dag, og spádómar þess, já alltaf 4000 ára gamlir, eru að rætast fyrir augum okkar. Síðari hluti af texta mínum sem ég vil leggja áherslu á, og kannski megin áherslu á, er endurreisn safnaðar Krists. Ég segi safnaðar Krist, ekki kirkju, því söfnuðurinn, ekklesía, það eru þeir sem eru útvaldir og útkallaðir af heiminum, hafa fundið lífið í Jesú Kristi, eru frelsaðir, sáluhólpnir og vita að þeir hafa gengið yfir frá dauðanum til lífsins, hafa gengið af breiða veginum inn gegnum þröngva hliðið og inn á mjóa veginn. Og það er þessi söfnuður sem hefur þessum grundvöll í hvaða kirkjudeild sem menn eru, eins og kemur hér fram í Mattheusar guðspjalli. Þegar Jesús spurði lærisveina sína: hvert segið þér mig vera? Símon Pétur svaraði og sagði: þú ert Kristur, sonur hins lifanda Guðs. Og sá sem trúir á soninn, hann hefur lífið. Sá sem ekki trúir á soninn, hann hefur ekki lífið, segir ennfremur í heilagri ritningu. Og hér afmarkast svo glöggt: þetta er ekki neitt almennt, þetta er persónulegt, eftir afstöðu sem hver og einn tekur fyrir trú á drottin okkar og frelsara Jesúm Krist. Og sá sem hefur tekið afstöðu, hann fellur inn í þetta orð eins og hér kemur fram: ég er vínviðurinn, þér eruð greinarnar, sá sem er í mér og ég í honum, hann ber mikinn ávöxt, því að án mín geti þér alls ekkert gjört. Hér kom ekki að gagni siðir eða form, ekki einu sinni heldur skírnir, þó að það séu iðkaðar undir fögrum orðum og ritningarlestri. Hér verður umskurð hjartans að eiga sér stað, persónuleg afstaða hvers og eins sem mótast við Jesú kross á Golgata, þar sem hann var negldur fyrir syndir mannana, þar sem að hann bar okkar sekt og smán og opnaði okkur veginn til Guðs.
Og þessi söfnuður hans, hann átti ekki að lífa neinu sultarlífi, og það tilheyrir endurreisn þessa síðasta tíma að kirkja Jesú Krists í þessum heimi, hún er lífandi, hún á heilagan anda, hún á olíu á lömpum sínum og hún hefur smurningu þá sem er frá Guði og gildir fyrir honum. Síðasta daginn, hátíðardaginn mikla, stóð Jesús þar kallað og sagði: ef nokkur þyrstir, þá komi hann til mín og drekki. Sá sem trúir á mig, úr hans kviði munu, eins og ritningin hefur sagt, renna lækir lifandi vatns. En þetta sagði hann andan þeir mundu fá, gjörðust trúaðir á hann, því að ennþá var andinn ekki gefinn, að því að Jesús var ekki ennþá dýrlegur orðinn. Sú tíð var ríkjandi að aðrir voru ekki taldir helgir en kardinálar eða biskupar eða háttsettir menn, og almúginn átti ekki þann aðgang að þessu að biblíur voru geymdar lastar og keðjufestar í helgum húsum og hafðar á því máli að fólki gat ekki lesið þær. En það áttu að koma samkvæmt orði Drottins endurreisnar tímar frá augliti hans, og endurreisnin var fólgin í því að sá líður sem Guð elskar og hefur keypt með blóði Jesú Krist Guðs sonar skyldi njóta blessunar Drottins í lífi og í fyllingu. Enda sagði hann sjálfur: ég er kominn til þess að þeir hafi líf og hafi naktir. Og andlegt líf, það á ekki að vera sultarlíf, það á ekki að vera fátæktarlíf, það á að vera naktarlíf. Og það naktarlíf er gefið í Guðs góða heilaga anda, með náðargjöfum Guðs margvíslegum og fjölbreytilegum. Og þú sem heyrir orð mín í dag og þráir þetta naktarlíf, farðu ekki að flokka náðargjafir Guðs í hópa og segja: þessa gjöf vildirðu eiga og þessi er mikilsvæg. Láttu Guð það hvað hann gefur þér, því hann gefur þér í miskunn og í náð það sem að honum þóknast og verður þér til blessunar. Sú gjöf sem fylgir gjöf heilags anda er tungutal, og tungutalið er gefið sem tákn, en svo kemur það líka sem gáfa og gjöf. Og ætla að deila þetta, við leggjum okkur ekki inn í það, því að við lesum það að þeir á hvítasunnudag, þeir urðu allir fullir af heilugum anda, og þeir tóku allir til að tala nýjum tungum og mikla Guð. Og það voru ekki aðeins postularnir 12 sem þar voru þeir 120 samankomnir sem fengu að reyna náðargjöf Guðs og blessun Guðs, þessa fullkomnu endurreisn sem hægt er að lesa í ritningunni, og við fáum að reyna þegar við í auðmýkt, eftir að við höfum gjört iðrun syndavorra, komum fram fyrir augliti Drottins og byggjum hann. Ef þú þekktir gjöf Guðs, og hver sá er sem segir við þig: gefðu mér að drekka, þá mundir þú biðja hann, og hann mundi gefa þér lifandi vatn. Og þessi straumar náðarinnar sem okkur eru gefnir í heilugum anda og við fáum að reyna og meðtaka, eru svo sannarlega svalandi og lifandi að slíkt er einstætt og ekkert kemst í samjöfnu við. Þegar ég stend hér fyrir framan ykkur og tala þetta, þá mæli ég náttúrulega af eigin reynslu. Þetta er ekki fræði sem mér hafa verið kennd, þetta er ekki kenningar sem ég hef lært, þetta er líf sem ég hef reynt. Og þetta líf vil ég segja öðrum frá og reynar loga og brenn fyrir að megi breiðast út og verða til blessunar fyrir land okkar og þjóð, fyrir almennu kirkjuna, fyrir prestana, já, fyrir hvern einasta einstakling sem að vill nema náð og miskunn Drottins í kærleika Guðs. Postulasagan eða læknirinn Lúkas segir frá því að Guð hafi talað þetta forðum fyrir munn sinna heilugu spámanna frá upphafi,
Og eins og Guð sagði fyrir orðið með Ísrael, þannig hefur Guð sagt fyrir orðið heilagan anda, sem endurreisnar tími safnaðarins og gefinn til lífs og til blessunar. Ég bæti yður upp árin átvargurinn, flysjarinn og jarðvargurinn og nagarinn átu, segir Drottinn. Víst hafa verið þurrkatímar og deyfðartímar, víst hafa verið ofsóknartímar og þrengsýnistímar, en Drottinn vildi bæta þetta upp. Og það fer saman samkvæmt hinu spádómlega orði, því sjá á þeim dögum og í þann tíð ég snífið högum Júda og Jerúsalem, þá mun ég úthella vanda mínum yfir allt hold. Og það dásamlegt að taka eftir því hvernig að heilagur andi flokkar þetta niður í hjarta og munni spámannsins. Þetta í Jóels bók á blaðsíðu 832 í 3. kapítulunum. Hann byrjar á því að segja: synir yðar og dætur yðar munu spá. Unga fólkið skal opna sig fyrir þessu. Það þráir líf. Það vill ekki blekkingar, því síður fals eða hrasni, en það vill eitthvað raunverulegt, og hér farða það. Þegar það samtengi skapara sínum og frelsara, synir og dætur munu spá. Falla inn í það háheilaga hlutverk sem spámenninni forðum jafnvel að segja fyrir óorðna hluti. Já, gamalmenni yðar mun dreyma, og ungmenni yðar munu sjá sjónir. Afi og amma skal líka vera með. Engin flokkaskipting í þeirri merkingu að allir eiga jafnan aðgang að Guðs náð. Sérðu, þetta endur lífgunnar tímar frá augliti Drottins, og þeir áttu að koma, og himinin geymir Jesús allt þangað til. Og þegar þessi tímar eru komnir, þá megum við vænta þess að hann muni koma. Já, einnig yfir þræla og ambáttu mun ég á þeim dögum úthella af anda mínum. Og við sem lifum á þessum dögum í dag, við fáum að sjá að þetta orðrætist meira en kannski nokkur í annarri kynslóð, að heilugum anda úthellt, og hann fellur með meðfylgjandi táknum til óumræðilegrar blessunar og til eilífs lífs fyrir alla þá á móti þessu vilja taka. Og það mun verða á hinum efstu dögum, segir Guð, að ég mun úthella vanda mínum yfir allt hold. Allir menn eiga hér aðgang að, þú ert ekki undan skilin. Opnaðu þig fyrir þessu, ákallaðu Jesú nafn og Jesú blóð, og lausnin kemur, og hún kemur með hlýju, hún kemur með yl, hún kemur með blessun, hún kemur með útþenslu í þínu lífi, og þú farð að reyna. Bikar þinn verður barma fullur, blessun Guðs óútskýranleg og rannsakanleg, ef við fáum að reyna hana. Pétur sagði við þá: gjörið iðrun og sér hverjið að láti skýrast í nafni Jesú Krist til fyrirgefningar synda yðar, og þér munuð öðlast heilagan anda. Hér skírnin á réttum stað. Fyrst það trúin, svo skírnin. Við skýrum ekki aðra en þá trúa. Þess vegna skýrum við trúara skýrn. Og þá sérðu það náttúrulega ómálga barn getur ekki trúað. En því tilheyrir Guðs ríki eins og það og það þarf á engri skýrn eða mannlegri hjálp að halda. Það undir miskunn Guðs. En þegar að þú gjörir iðrun syndar yðar og lætur svo skýrast í nafni Jesú Krist, eins og þeir hafa gert í Vestmannaeyjum, eins og þeir gerðu á Akureyri á sunnudaginn var, og eins og þeir munu gera í Fíladelfíu í kvöld, þá hefur þú fyrir heitið að þú öðlast gjöf heilags anda, og þú eignast fyrir heitið sem börnunum yðar og öllum þeim sem í fjarlægð eru, öllum þeim sem Drottinn Guð vor kalla til sín, hefur ætlað og hefur úthlutað og vill gefa. Ég fagna yfir því í dag að ég fæ að lifa þessa daga, endurreisnar tíma, og þeir standa yfir nú, og næsti þáttur og næsti kapitúli verður sá
að drottinn Jesús Kristur kemur til þess að sækja þá sem eiga olíu á lömpum sínum og eru viðbúnir til þess að ganga út til móts við hann. Átt þú þetta líf? Ég er komin til þess að þú hafi líf og hafi naktir, segir Jesús. Taktu á móti lífinu í honum, nakta lífi. Þú munt blessun af hljóta og verða til blessunar fyrir aðra. Í Jesú nafni, amen.